Dalan, Kinapudno ken Biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Intay ibasa ti Galacia, Kapitulo 6, bersikulo 7. Diyo allilawen dagiti bagbagiyo. Saan a marabrabak ti Dios. Apitento ti tao ti aniaman nga imulana. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Ay, nabannogak a nagsagad ken nagdalus dita salas. Kasta metten ditoy siled ni Adela nga anakko. Iyiddak man pay biit ditoy katre ti anakko. Padasek man met ti agidda iti adda kutsionna. Pangur-urayak iti sasangpetna a napan nakimisa. Ay, iturogko man ketdi biit. Ay na, nagmayat gayam ti agidda iti adda kudsonna. Nanang! Nanang! Agriingkayo man dita. Nagkuna kadakayo nga umaykayo agidda ditoy katrek, a? Ay, kua. Ay, anakko. Nakaturogak met nga agpayson. Ne, ania pay la ti kukuanyo ngay? Pumanawkayon a, ta inkayo iti pagid-iddaanyo. Sa pay nakaang-angdodkayo. Ha? Pumanawkayo ditan, ta ikkatek a dagus ti bedsheet. Makapasuronkayo. Nakitak ni Lola nga aglolo a napan iti siledna. Ania manen ti inaramidmo kenkuana, Mama? Pinagungtak a, agasem, napan ketdi nagidda iti katre a pagturturogak. Maan-ano koma no kasta? Ket ni Lola met daydiay. Saan a sabali a tao. Madi ngarud ti pay-odna ta baketen. Diak kayat nga agatbaket ti angot ti pagturturogak. Naawatam? Wen, naawatakon, Mama. Domingo ita, rummuarkami ken ni Martin ta mapankami makimisa, Nanang. Umayak man met, anakko, tapno tallotayo a mapan iti simbaan. Ay, saanen. Awan ti mabati nga agbantay ditoy balay. Ala, ditoyak ngaruden balay no isu ti kunam. Agdaluskayo dita paraangan, kasta met ditoy uneg, kabayatan ti kaawanmi. Dikay agidda-idda lattan dita siledyo. Pasado alas 12. Ngem awan pay met da Adela ken Martin. Ay, sa pay agarbisen. Nagadu ti balaybayda. Ti nasayaat, mapankon akasen. Ay, akasek pay la dagitoy. Uray di pay namagaan a. Ta ne, subliek dagiti dadduma inton madamdama. Ne, nagkuna nga akasenyo dagita bilagko, Nanang? Ne, addaka met gayamen, anakko. Ay, ania kayo metten? Makapasuronkayo a talaga! Ania aya ti basolko manen, Adela? Inakasko laeng met dagiti bilagmo tapno saanda a matuduan, anakko. Ti diak kayat, nakarugrugit dayta imayo. Ammoyo met a kalablabak dagita. Tumulongkayo nga agpayso, ngem makapabuisitkayo met. Tulongannak koma, Fausto. Kayatkon ti agsubli iti balayko. Ania? Diyon kayat ti makipagnaed ditoy balay da Adela, Manang? Masaksakitanak la ngamin iti ar-aramiden kaniak ti anakko. Awan la ket ung-ungtannak a kanayon. Isu a kayatkon ti agsubli iti balayko. Saan a bale nga uray agmaymaysaak idiay. Madlawko ngarud met. Saan laeng a siak ti makakitkita iti ar-aramiden ni Adela kenka, Manang. Uray dagiti kaarrubayo. Ala, bay-am. Kasaritakto ni Adela. Awan met la ti serbina nga addaka iti poderna. No kasta met laeng ti ar-aramidenna. Kailiw kano ni nanangmo ti balayna. Kayatna ti agsubli idiay, tapno idiayen nga agnaed. Ania? Pudno dayta, anakko. Naimbag idiay balay. Ta isu ti nakairuamak. Ken kailiwko metten a makita dagiti mulak idiay a kaykayo nga agbunga iti makmakan. Saankayo a papapanawan ditoy balay. Ngem no isu dayta ti kayatyo, sige, saankayo a lapdan, nanang. Makitam dayta a panagsasaom iti inam, Adela. Tanangem ti panagsasaom tapno saan a gumura kenka ti inam. Ay na, Uncle, kasano a diak masuron ket makapabuisit met ngaminen ni Nanang? Awan pay nasayaat nga aramidna. Ugali ti bumaketen, Adela. Isu nga anusam, saan a ti la sasawem iti inam. Tata, talaga gayam a nagawiden ti ina ni Adela? Ay, wen a. Ta kasano met ngamin, kanayon kano a pagungtan ni Adela ti inana. Uray bassit laeng a banag ung-ungtannan. Madlawko ngarud dayta ken ni Adela, Tata. Mannakimisa met. Ngem no apay a kasla awan maad-adalna iti simbaan? Aktibo pay iti simbaan. Ngem no agawid iti balayda, ungtanna a dagus ti inana. Kunam lan adda nagdagsen a basol ti inana kenkuana. Dayta ti saan a magustuan ti inana. Isu a kaykayatnan ti agyan idiay balayna nga uray agmaymaysa, ngem ti kanayon a maungtan. Ay, nagbiit ti panaglabas ti panawen. Ania kadin ti petsa ita, anakko? Ay, petsa 10 ita. Ay, makapabuisitkayo. Kitaenyo met ti kalendaryo, a. Agdamdamagak laeng, ngem kasuronnak metten, anakko. Unay metten dayta nga ar-aramidem kaniak. Sumardengkayo man a kundi sangit dita. Bassit la a banag, agsangitkayon? Kasano ket itaka laeng nga agawid ditoy balay? Kasta pay ti panagsungsungbatmo kaniak nga inam. Dakayonto met ngamin. Kasla awan kalendaryo ditoy balay. Awan gayam. Immayak. Ta alaek ti impaaramidko a kamak ditoy balay. Ania? Ket ti asawam ngay, dimo kadi kadua? Kayatko koma met a makita, Martin. Dimo met ngamin kayat a dumar-ayak iti kasaryo. Panggapuak koma a mangisurot iti asawak ditoy balay. Mabainak a makitanakayo ti asawak, nanang. Ania? Ibainnak nga inam iti asawam, anakko? No kasta, dika dimmar-ay iti kallaysa da Martin nga anakmo ken ti asawana, Adela? Dayta ti pudno, Juliet. Ay, diak man ammo iti daydiay nga anakko. Kasla dinak ikabkabilangan nga inana. Ania? Masaksakitanak iti kasta nga ar-aramidenna. Apay a kasdiay metten ti tratona kaniak nga inana? Ay, napadasanna met ti simrek iti simbaan. Ammona koma a ti nasayaat ken madi. Diak ammo, Juliet. Awan met ti ammok a nagkurangak iti anakko. Agan-anuska, Adela. Ta anakmo met ni Martin. Danum. Ikkandak koma iti danum. Ay, mawawak, Fausto. Adtoyen ti danum. Uminumka, manang. Ay, agyamanak, Fausto. Ay na, agyamanak iti panangas-asikasom kaniak. Panagriknak, talaga a nakapsutakon. Isu nga an-anusannak, Fausto. Agkabsatta, manang. Pagrebbengak ti mangasikaso kenka ditoy balay. Ay, agyamanak, Fausto. Ay, ni Adela, saan pay nga immay? Kasla diak metten makitkita nga um-umay ditoy. Baybay-amon daydiay nga anakmo. Umayto latta no kayatnaka a makita. Imbagak metten kenkuana ti kasasaadmo. Ti kayatko, ilakotayo daytoy balay ken solartayo. Ta agbiroktayo iti gatangantayo a nasaysayaat ngem ditoy. Ania? Ay, saan. Diak kayat nga ilako daytoy balay ken solar, anakko. Ania? Buisitkayo ketdi a bakbaketan. Ibagbagak la ngaruden ti pagimbangantayo. Diyo pay kayat? Saan. Apay ketdin nga ilakom? Ket awan met gayam ti sigurado a gatangem dita a kasukatna. Narigat ti pampanunotem, anakko. Kasapulak ti dakkel a gatad ti kuarta. Isu a kayatyo man wenno saan, ilakotayon daytoy balay ken solar. Saan. Pangaasim, anakko. Dimo koma aramiden ti kasta. Dinak koma pagpungtoten. Oho, di agpungtotkayo laeng. Ania aya ti ipanpannakkelyo? Ket no baketkayon? Apay, ti kunayo, saandakayo a maitured a kabilen? Ania? Anian dayta nga ibagbagam, anakko? Agdramakayo pay laeng. Panawankayo man laengen. Buisitkayo ketdi a bakbaketan! Ania kadi ti pagsangsangitam nga agmaymaysa, Adela? Makasangitak. Gapu ta diak namnamaen nga agbalbaliw ni Martin nga anakko, Juliet. Ania? Ania aya ti inaramid ni Martin nga anakmo? Ap-apaennak. Kayatna nga ilako ti balay ken solarmi. Ta agbirok kano iti sabali, ngem diak intulok. Isu a daydiay. Kunana nga agsublinto kano manen para iti maudi a kiddawna. Ania? Kasla awan serserbik iti anakko. Gapu ta makitkitana a baketakon nga inana, kastan ti ar-aramidenna kaniak. No maminsan, mapampanunotko a daytoy siguro ti dusak. Gapu ta aklonek, nagbalinak met idi a nauyong iti mismo nga inak. Ikamangmo iti Dios dayta a parikutmo, kabsat Adela. Patiek a no la ket napudno ken sipupusoka a dumawat iti pammakawan, ken dumawat iti tulong ti Dios, tulongannaka, kabsat. Kabsat. No agkararag ken dumawatka iti pammakawan iti Dios, buyogam met iti nasayaat nga aramid. Ta kasta ti napudno a Kristiano. Wen, kabsat. Ta ammom, kabsat, no dakes ti immulam, dakes met ti apitem. Apitento ti tao ti aniaman nga immulana. Kasla mabainakon nga agparang pay ken ni Nanang gapu kadagiti madi nga inar-aramidko idi kenkuana, Juliet. Saan a dayta ti panunotem, Adela. Ti nasken ita, inka agkiddaw iti pammakawanna. Ita ta sibibiag pay ti inam. Agduaduaak, amangan no ania ti makunana no makitanak ti inak. Amangan no kumaro ti rikriknaenna. Saan ngamin a ti la pampanunotem, Adela. Kas nakunakon, masapul nga agkiddawka iti pammakawan, sakbay a maladaw ti amin. Sige, iturturedkon ti mapan agparang ken ni Nanang. Sapay la koma ta mapakawannak. Mariknak a saanakon nga agbayag iti daytoy a biag. Ngem saan pay nga im-immay ti anakko. Nakaro kadi unay ti gurana kaniak nga inana? Diosko, unayen ti anakko. No ania la unay ti nagbasolak kenkuana, ta dinak pay umay kitaen. Manang! Agsangsangitka manen. Ania kadi la unay aya ti pampanunotem? Ni Adela nga anakko. Matayak sa met a dikam agkita. Diosko, ammok, ap-apitek metten ita ti kas iti inar-aramidko idi iti mismo nga inak. Pakawanennak koma, Diosko. Ikamangko daytoy a parikutko kadakayo, Diosko. Nanang, addaakon. Kumustakayo? Sika kadi dayta, Adela, anakko? Wen, nanang. Siak. Immayak ta kayatkayo a makita. Oh, adtoy, adda pasarabok kadakayo. Tay paboritoyo a prutas. Agyamanak, anakko. Ngem saanakon a makapangan. Danum laengen ti mabalinko a maipauneg. Kasta kadi, nanang? Agyamanak, ta nagpakitaka met laengen kaniak, Adela, anakko. Kunak no matayakon ta dita agkita. Nanang, pakawanendak koma kadagiti madi nga inar-aramidko idi kadakayo. Agbabbabawiak itan. Pakawanendak koma. Ay, dika agdanag, anakko. Nabayagen a napakawanka. Ket agyamanak ta nakaamiriskan. Ta ti pangimbagam ti pampanunotek, anakko. Agyamanak, nanang. Manipud ita, siakon ti mangasikaso kenka. Ita la a naamirisko ti kinapategmo kaniak, nanang. Rumbeng gayam nga ayaten ken ipategkayo. Agyamanak, Uncle, ta pinatganyo a ditoy balay nga agyan ni Nanang tapno maasikasok iti husto. Ay ket wen a, ta makitak, nasayaat metten ti linnangenyo nga agina. Isu a maragsakanak la unay, Adela. Ket agyamanak met, Uncle, ta naabutak pay a sibibiag ni Nanang. Maipakitak pay ti pammateg ti maysa nga anak kenkuana. Mama. Ha? Martin? Anak? Addaakon. Kaduak ti asawa ken dua nga annakmi. Ha? Wen, Mama. Ket naamirisko a biddut gayam ti impakpakitak kenka idi kallabes. Ket ti kayatko, agkakabbalaytayo kada Lola. Martin, anak. Maragsakanak ta kaduayo gayam ni Lola ditoy balay, Mama. Wen, anak, gapu ta awan sabali a mangaywan kenkuana no di siak nga anakna. Isu a kayatko, ipategyo koma met ni Lolayo. Wen, Mama. Ket namnamaem, kasta met ti aramidek kenka. Agyamanak, anakko. Ay, sika kadi dayta, Martin, apok? Wen, Lola, siak daytoy. Kumustakayo? Ay, nasayaat met, apok. Immaykami ditoy iti pamiliak. tapno agkakaduatayo. Ay na, maragsakanak unay, apo. Naragsakakon a matay, ta ammok a naurnoskayon ken ni Mamam. Ket dayta ti kalkalikagumak, apo. Ket agyamantayo iti Dios, ta dinatayo binaybay-an, Nanang. Awan perpekto a tao. Nupay kasta, saannatayo a pinili ti Dios tapno agsagaba iti pungtotna, no di ket tapno magun-odtayo ti pannakaisalakan babaen iti pammatitayo kenkuana a buyogan iti ayat ken nasayaat nga aramid. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Jonalyn Menzi Cariño, iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.